BTR, dann stellst du widder den Satz zu Banished. Ja, so, jetzt müssen mer mal schauen. Mal bei mir selber leiser mache widder, weil das sonst ewig laut is. Mer kennt's ja. So, do hammer keen Händler do. Was hammer letztes Mal erst gemacht? Ich glaab, Friedhof, oder? Friedhof. Nee, noch irgendwas gemacht grad? Okay, wir haben nur das hammer, glaab ich, gemacht, wo ich letztes Mal gespielt hab. Der Steinbruch. Steinbruch. Ich war zum, hä, wo is denn das? Ich komm jetzt. Na, das do is das, gell? Ja. Ah, ja. Eisen, do braucht mer mal widder. Ja, so, ich glaab, dass mer diesmal das mache wollten. Hier müssen mer natürlich aa schauen, dass mer Spätwinter, okay. 68 Stoaner, ja, das baue mer jetzt einfach. Bei 700 Holz is mir das eigentlich ziemlich futzegal. Bitte, hammer mit Bauern 14 von 16, hammer, die haben nicht mal ausgestellt worden. Okay. Damit die dort. Weiß gar nicht, warum die do überhaupt arbeiten. Aber hey. Gut, jetzt werden mer mal den Speed bissel mache. Ach, do hammer nur e Veedel. Für Essen hammer jetzt überhaupt 9000. Ich kenn mir jetzt grad gar nimmer aus, so. Mal kurz schauen. Pilze, Kräuter, Kohl. Was schaut do aus? Alter, do is aber aa schon ganz schön was drin. Die is zum, also die, was mer, glaab ich, bauen auf alle Fälle. Das macht mer. Okay. Mal kurz mal anders zoomen. Sind alle angepflanzt, die müssten heuer werden. Ah, okay, so war das, glaab ich. Das sei. Jetzt 14 von 14, ja, jetzt müsst's passen. Jetzt müsst's passen. Gut. Die trangt das do her. Müssen mer jetzt kurz mal herpinnen. Das pinnen mer uns aa an. Gut. Oh. Ja, dass die vielleicht dann einfach mal weggehrt, weil mer die, glaab ich, nimmer brauchen. Was hammer do jetzt? Birnen, Pfirsich, Birnen, okay. Ja. Pfirsich, Birnen, Pfirsich. Wenn mer die langsam mal so weg do. Und dann eventuell do Veedel umbauen. Dass mer do halt das perfekt ausnutzen können. Do den Holzhacker weg, weil do braucht mer den eh nimmer. Eigentlich, weil so Brennholz is eigentlich alles do. Selbst do is nimmer viel Brennholz. Das wird eigentlich alles do unten hergebracht. Do können mer doch schauen, wie viel hammer do? Ah, 14 von 14, okay. Wenn ich jetzt sag, na, das ist jetzt, ach, das wird groß genug sein. Okay. Do kann mer 25 hier, schau. Sämtliche Nutzvieh von dieser Weide entfernen, benötigt eine andere genügend große Weide, auf welche das Vieh geschickt werden. Ah, okay. Okay. Was mit dem do? Zwei Leit einstellen. Ja. Hammer ja. Braucht mer jetzt nicht lang rum do. Ja, do is e mega Holz jetzt. Das is brutal, wie sich das im Frühling immer polieren anfangt. Muss mer dann schauen, dass das schön wird, alles. Wie schaut's mit den Baustellen aus? Ach, das seh ich jetzt grad. Ah, okay. Braucht mer do. Ja, mal vier rein. Dann geben mer die aa noch rein do. Hammer eh genug von denen. Das is ja sowieso bloß so e Leckerl-Ding. So, wie schaut's do aus jetzt? Das müssen mer immer noch schauen, wie's lauft mit de Felder. Ich find vun alloin, das is cool. Das Lagerhaus is gebaut. Mol ganz gut. Vorsicht. Okay. Ernten. Ja, mir wollen schon ernten. Was eh fast. Die brauchen mehr Sonne, glaub ich, ne? Also, weil was droppen die dann auf einmal auf, weil's ja Weizen is. Hoff ich zumindestens. Was passiert? Mine. Cool. Eisen, ja, vorerst mol Eisen. Frühsommer, was, mir haben jetzt Frühsommer und die haben schon am Ernten. Das is schon mol ganz gut. Mir kennen e paar do oben gehen. 76, 75. Wie schaut's do eigentlich aus? Okay. Lass ma auf alle Fälle bis 80 mol volllaufen, so. Dann wird do geerntet. Schaut's do aus? Ey, das is aa schon. Hab ich net gedacht. 76, 77. Kannst wenigstens mit 80 anfangen jetzt langsam. Dann kann ma die annere neue. Okay, dann müsst ma. Und do mol weg. Ja. Okay. Okay, okay. Müsst ma gucken noch e bissel. Und dann können wir uns wieder auf die anderen Sachen konzentrieren. Arbeiten aufhören. Wie viel arbeiten do? Drei, glaub ich, oder? Na, zwei. So geht einer her. So. Für Essen nochmal 16k. Da 77, 79. Oder nochmal ernten. Kann ma ernten. So. Wieder Felder abgeerntet. Was mit dem do aa ernten? Oder mal ernten. Oh ja, mit dene Felder läuft das ganz gut schon mal. Wenn ma grad schauen, Sammler haben ma, Fischer haben ma. Das haben ma, das haben ma, das haben ma. Die do können ma außer do. Dann können ma en Bergarbeiter, den ma mal irgendwie eine. Genau. Frage is, wo tun die das Ding hin? Die werden das do einlagern. Der Schmied is oben. Das heißt, dass es wahrscheinlich aufgetragt jetzt mal. Ja gut. Ja, net so schlimm dann, da jetzt mal sagen. Frage is eher, wie viel, dass ma rauskriegen aus der einer Mine. Das is eher so mei Frage. Ey, 13.000 haben ma do schon beinanner. Wir haben das noch net mal Ding. Ich glaub, dass ma do jetzt ganz schön einernten grad. Sind die wieder Holz gehackt diesmal, ja. Wir haben so viel Holz einfach. Kann ma einfach mal 2000 aufgeben, weil ma einfach zwei Holz haben. Wir haben inzwischen so viel Holz davon. So, und dann wird wieder, wenn das fertig is, abgeholzt. Ja. Machen ma's halt so. Ja, wurscht. Is ja wurscht. So. Die do kommen aa weg. Und die tun ma dann ganz weg, grad. Wir haben einfach so viel Holz durch das. Braucht ma eigentlich gar kein Förster. Ich weiß net mehr, warum ma überhaupt so Forsthäuser haben. Frag mich langsam echt. Wenn die das abgeholzt haben. Jetzt tun ma mal beide abreißen, beide abreißen. Den lasst ma noch einmal jetzt ein Jahr da. Dass ma da en Weg umlegen am besten nachher. Wo wir den Weg abreißen da. Ah. Ja, eh nix, passt so. Ich hab das jetzt net fertig gemacht. Jetzt verarschen. Das hat Opfans Blonen, gell? Blonen. Ohne Schablonen. Kann ich jetzt net sagen, wie da was abpflanzt, ob Scheiße abpflanzt is. Wenn man's net sieht. Oder irgendwas noch außersprösseln. Okay. Ja, dann hab ich dort aber leider. Also, du musst mal schauen, dass das da gemacht is. Bevor du net jeden einzelnen gesehen hast, kannst du einfach net weggehen einfach. Okay. Gut. Das haben wir. So, dann dun wir da mal wieder Arbeit anschalten. Sven, du willst mir jetzt net sagen, dass da die Bäume net gefällt werden. Wieder typisch jetzt halt. Wenn ich einmal net lang genug gewartet hab. War eigentlich 1810er Acker. Aber das 15, genau. 15, 15 kann man machen. Die sind 10 mal irgendwas. 15, 10 hat die. Ach so. Hat man da noch mehr einstellen? Ich hoff, dass das da unten auch geht. So. Ui, das is gut. Dann kann man da einen fetten Weg herbauen. Den da jetzt so mit Bohnen abpflanzen. Aber aus dem Grund, weil's mal ganz cool is. Dass wir da mal irgendwas anderes abpflanzen können. Auch zwei weg. So. Dann macht man einen Weg. Weg. Weg, die Weg. Nehmen wir einen Weg abreißen da. Dann kommt da noch eins her, dann haben wir da vier. Oder geht das überhaupt? Das ist wiederum die Frage. Jetzt haben wir da. Das geht da überhaupt nicht. Wenn wir 16,9er machen müssen. Das geht auch nicht, oder? Was bei 16,8er Feld, was nicht. Müssen wir uns nochmal überlegen, was wir da dun. Frage is, ob das jetzt die normalen machen oder ob das die machen. Das werden wir mal ausprobieren. Das hab ich noch nie wirklich so geschaut. Wie das jetzt eigentlich wirklich macht, einmal von denen. 91. Wie viel haben wir bis jetzt abgebaut? 34. Naja, ob da 1 Prozent. Ich weiß nicht, ob das so viel sein kann. Oder nicht vorher, sondern da haben wir doch selber. Also, komm schon. Was willst denn du eigentlich von mir? Haben wir jetzt eigentlich Wintermantel? Wir haben sogar noch Ledermäntel. Interessant. Is da so herin? Oida, da is aa schun widder alles Mögliche herin. 99. Okay. Okay. Okay, okay, okay. Ich dät vielleicht sagen, dass ma da noch e zwette Mine herbauen. Hat das überhaupt was dabei? Ja. Also, dass ma da noch e zwette Mine herbauen, weil ma Kohle ja am besten aa noch brauchen. Und jetzt hammer Stoa grad genügend und Holz ja sowieso. Wie schaut das anders aus? Ich weiß aa net. Dann kenne ma das einfach mal so nebenbei schun mache. Stimmt, da braucht ma jetzt zwo mehr, is ma grad aufgefallen. Weil das jetzt aa doppelveredelt is. So, wenn's widder grün wird, dann geht's widder los hier. Das Gute is, ich dät mer's jetzt grad gar nimmer weg, weil ma jetzt so viel Leit haben. Und ganz ehrlich, bei 85 Leit werd ich jetzt net die ganze Zeit hin und her da, weil ma ja so viel Essen haben. Wenn ma 5000 Essen brauchen, ich glaub net, dass ma so viel verbraucht haben. Wenn ma jetzt mal sagt, Produktion, Nahrung 16.000 verbraucht. Also das kann halt einfach net stimmen, dass ma 500 produziert haben. Produziert. Aber für 1400, 3000 haben ma ungefähr braucht. Also das Produzierte stimmt einfach net. Das is klar, dass das net stimmt. Immer so viel Essen. Durch das, dass ma jetzt dann nochmal e Doppelveredel mehrer haben, kann das bloß noch mehrer werden. Aber ich merk grad, die trangt das da her hauptsächlich teilweise. Das haben ma aa gleich. Was is, dass das da so nah is eigentlich? Das is gar net so schlecht. Warum da brennen is, das versteh ich net. Das mit dem Holz versteh ich schun. Aber das mit dem Brennholz is e bissel. Wer wohnt denn da jetzt eigentlich? Steinmetz, Steinmetz. Müsst ma Steinmetz-Ort mache. Das is ma grad so aufgefallen eigentlich. Wie viel Steinmetze haben ma denn überhaupt? 10. Mal kurz schauen da. Oder drei. Mal vier so Heiser her. Vier so Heiser bauen ma her. Schauen ma mal kurz, wie die Familien. So, die Familien, Wohnhäuser. Ah ja, ma brauchen immer widder e paar Wohnhäuser. Wenn ma so viel Familien haben. Schau dir das an. Wart mal. Lass ma das kurz pausieren, bevor der da das Wurschteln anfangt. Gut. Echt, so is es gehabt? Versteh ich gar net. Mal auf 1000. Minimum. Minimum 1000. Minimum 1000. Das Gefühl, das find ich fast schun besser aus wie das. Das wächst aa recht gut. Kohle, gell? Kohle. Haben ma dort schun? Ja. Noch nicht. Da wird dann unser Kohle-Ding, da kommt unser Eisen. Eisen, Kohle, ja, das passt dann schun. Das is ganz gut. Jetzt muss ganz kurz schauen dann. Mal auf Kohle umschalten. 95, 96, 97, komm schun. Jetzt, jawohl. So. Dann ma aber Kohle abbauen. Und sobald ma Kohle haben, kenne ma die Schmiede auf Ding umstellen, auf Stahlwerkzeug. Dann haben ma richtig gut beinand. So, mal gucken. Kenne ma normal schun ernten. Kenne ma aa schun ernten. Die haben echt gut bei, die dort. Ja. Ja. 83 is klar leicht. 80. Schaut's da herum aus? Braucht noch e bissel. Macht ma sowieso so wie immer. Der, was erst fertig is, Der wird dann auf e anners Feld geschickt, in en annern Obstgarten. Normalerweis müsst das genauso so hiahauen wie zuvor. Un mit so mehr Fädel halt. Aber mir han ja sowieso die Arbeiter, auf die Fädel hammer ja sowieso. So. Jetzt komm schon. Ja, ist alles fertig. Wir warten noch nicht, wir wollen noch mal. Schaut jetzt so cool aus, wenn es so immer wieder nach der Reihe ist. Das ist mega praktisch. Ja, jetzt hast du nix fertig. Ja, mer kennt net wissen. Ja, dann mache mer halt. Irgendwie hammer, glaub ich, zwei im Lagerhaus. Voll. 80, 95, 100. Alter. Muss mer das ernsthaft bauen? Mer sonst das net mache kennen. Kenne mer gar net so viel ernten. Ja, ich bin doch dabei. So in Moor. Schneller geht net. Alter. Birnen. Ich glaub, mir haben noch nie so viel Zeug gehabt. Also, das ist schon echt viel, was mer haben. Sechs große Fädel, e bissel kleiner, glaub ich, das da dort. Ja, ich bin doch dabei, siehst das net? Vieri. Geht vielleicht noch e bissel schneller. So. Bergarbeiter dazu. Acht Bergarbeiter, jawohl. So, und schon hammer wieder e Ding mehr und da wird jetzt wieder alles Mögliche eingelagert werden. Schau dir das an. Ich frag mich, ob da immer dann, wenn einer grad net auf dem Feld ist, dann einfach e anderer erntet dafür. Das ist immer so e Frage, so wenn jetzt mehr verfügbar sind. Und da so Durchlauf ist, dass immer einer so nachrückt dabei. So. Holz, Jungs. Holz machen. So, Stahlwerkzeug. Los geht's zum Stahlwerkzeug. Also brauchen mer drei Sachen. Aber mir haben ja genug von allem. Von dem her passt das eigentlich ganz gut. Endlich mal was Neues und der fangt eh erst an, wenn... Der hat Kohle dabei. Auch net schlecht. Ich kann manchmal so en Puffer an Kohle reinholen. Puffer an Kohle ist nie schlecht. 600. 104. 100. 100. Ist Brennholz mehr wert worden oder haben wir einfach zwei? Na, das wollt ich net. 150 hab ich eingegeben. Genau. Handeln. Jawohl. Gut. Nice. Heit lauft's richtig. Heit lauft's richtig gut. Kohle gehandelt. Haben wir jetzt mehr Kohle, haben wir das mehr, haben wir das mehr. So, die Frage ist, was haben wir noch überhaupt eigentlich noch gar net gebaut? Wie kann ma unsere Häuser mal upgraden? Das war also was, was ma machen könnten. Weil die brennen doch net so leicht. Langsam, also die haben immer noch net voll, die Häuser. Das ist eigentlich, ich möcht's eigentlich noch gar net da. Schaut's da aus? 1000 Holz. Do hab ich noch e bissel was ins Lager einitragen do. Lager, Holz, Holz an sich, wo is Holz an sich? Mach bitte mal so. So, wie viel haben wir jetzt da drin? 400 Holz, ja. Gut. Ja, dass wir noch mal e bissel ausladen wieder. Es is Winter, es hat auch noch net mal geschnien grad. Schon komisch. Schon komisch. Ganz, ganz komisch is das. Prinzipiell kenne mer's eigentlich bis nächstes Jahr laufen lassen und hoffen, dass da was. Ui, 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 ui. Ei, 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 ei. Ja, warum denn richtig voll? Ei, ei, ei. 300. 300 Kräuter. Wir haben net mal so viel Zeig, dass wir das brauchen. Ei, ei, ei. Uhuhu. Wir müssen jetzt noch mal e bissel schauen. Jetzt muss ich echt schauen, was wir noch net gebaut haben. Markt. Das is halt, da, dass wir sagen, Markt braucht man jetzt net unbedingt. Den haben wir. Ei, ei, ei. Ah, ich weiß, was wir noch bauen können. Wo is denn jetzt? Taverne, also Wirtshaus. Sauberes Wirtshaus in der Gemeinde. Da wird's net einer passen, da passt's auch net einer. Da wird's auch net. Da steht der Brunnen. Wo tät man das hin? Das war eigentlich da so, wird das am See oder so mäßig. Ja, aber der Schul is eigentlich schlecht eher. Weg. Oder dann machen wir einen gepflasterten Weg her. Aber wenigstens halt noch schneller als wie anders. Und das kostet einfach gefühlt gar nix. Das is einfach so, ja, mach mal. So is das. Müssen einfach nur wieder alles abpflanzen. Habt's wieder noch net da, gell? Drei, vier, fünf. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Okay. Das müssen dann alle wieder abgepflanzt sein. Jetzt langsam wieder aussprießen. Eigentlich, wenn er da war. Ja. Gut. Jetzt is wieder anbauen, das is viel wichtiger. Haben wir jetzt schon Eisenwerkzeuge? Ja, haben wir. Oh, nice. Schöne Stahlwerkzeuge haben wir jetzt halt. 240 Wolle. Abnormal. Ich tät gern da herum noch ein Ding herbauen. Ein Lagerhaus. 10, 17. Ich tät gern trotzdem da irgendwo ein Lagerhaus herbauen. So. Da tät ich gern eins herbauen. Da müssen wir her. Gut. So. Es sieht ja, es läuft so wirklich grad. Um halb 4 bauen wir da die Taverne. Der Weg is, glaub ich, immer noch net gebaut. Ich weiß jetzt immer noch net, wer das macht da. Keine Ahnung. Es war auch gescheiter, wenn die Kohle überhaupt da war. Sieht sowieso mega lustig aus mit der Kohle, wenn die da so Ding is. So, wie schaut's jetzt aus? Ey, das is so geil, wenn du so viel Zeig hast. Wir haben einfach schon wieder 800 Holz. Einfach so. Er is ein bissel hinten grad. Der is eh schun widder fast, prinzipiell is der eigentlich schun widder fertig. Vom Ding her. Dann kenne mer schun widder ernten. Mir brauchen noch e bissel, weil's ja Getreide is. Des schaut aa schun widder gut aus. So. Ernten. Oh, do hammer noch net 80 gehittet. Komm schun. 2 Prozent do noch. Der mag anscheinend net. Wer denn dort? Ja, der Händler do. Okay. Weiß net, der mag irgendwie heit net. Der hat irgendwie was anneres vor. Jetzt schaue mer, was der Händler diesmal dabei hat. Rinder hat er schun widder dabei. Weiß ich net, was ich mit Rinder mach. 800, oane. Oane kost 800. Oane kost 800. Brauche mindestens zwei, also 1600. Also macht mer 400. Handeln. Dann braucht mer mol e neie Ding do. Des is eher Weg, ja. Hammer do nur en Weg? Laufen ja sowieso dann do um. Dann hammer do noch irgendwo. Un des Größte, was geht, 20 mal 20, oder? Genau. Mache mer do 20 mal 20er. Zwei Kühe, cool. Kühe hammer noch net gehat. Inzwischen lauft's awwer echt. Mir schaue mer awwer jetzt mol. Mir müssen gleich fertig sein mit dem Ernten, genau. Dass mer halt immer e paar dann, wenn die fertig san, weg do, weil sonst machen die des aa net. Ernten. Ja, schun fast. Fast am Ende do. Ja, widder so war schun. Wenn du jetzt sagst, des is jetzt zum Spätsommer erst, mer merkt halt, des is wirklich do hinten, do lauft's net. Ich hab schun Arbeit für die, glaub's mer. So. Langsam awwer sicher wird des aa was. Mir haben einfach 1000 Holz haben. Mir haben einfach 1000 Holz im Lager. Mol kurz do, Alter. Braucht mer viel größeres Holzlager noch. Was, ich kann jo do rum net schun widder ans herbauen. Muss ich do irgendwo do herbauen. Un des Größte, was geht. 10 mal 10. Kannst du noch en Weg herbauen? Oh, en steinigen. Alter. Taverne is fertig, also braucht mer Bierbrauer. Do is unser Bier hikomme. Bier, Birnen. Oder Weizenbier. Weizen, ich hab gewusst, dass mer dafür irgend so was brauchen. Weizen, Weizen, Weizen. 1800. Ja, hammer genug, würd ich jetzt mol sagen. Dann kenne mer des wiederum verkaufen. Weizen. Des is ja cool. Do will ich mol fragen, was Bier wert is. Was is Bier wert? Gleich nochmol. Bier. Achtfacher Wert, so wie Eisenwerkzeug, okay. Okay. So wie Eisenwerkzeuge. Aha. So. Ich glaab, mir kenne aa langsam mal widder do runner e Heisel baue, weil des wollt ich vorher schun mache. Oder mir mache, ja, des mache mer in de nächste Folg mit de Heiser. Ja gut, also wenn's eich gfalle hat, losst e Abo do, losst e Like do, mir sehn uns beim nächste Mal. Also, habediere.